Nos tin un maneho pa extreme weather, ku ta kalor eksesivo. Berdat ku bo ta sinti e hopi mas, pero no yega na e parameternan, no? Pa nos saka atvertensia pa hidratá bo mes ku tur esei, ke men e ta fluta, pero bo ta sinti 40, bo ta tin un kalmashon ku bin den weekend. Ken kita pasa, pero tin un parameter ku nos ta bisa ku esaki lo afektá salú i bida di hende, konforme meteo su konseho. A base di esei nos saka e boletin pa kore hidratá bo mes, pa e animal na kas, pa nos grandinan. Ke men basá riba esei nos maneho, pero e ta hunga net net na e rand pa nos saka e atvertensianan. Pero di berdat ku ta sofokante, bientu ta kai, e kalor ta, bo ta sinti 42, pero tin parameters pa nos saka un aviso. Ku pa nos monitor pasobra e tambe keda afektá nos durante e periodo ku nan. Durante nos influensia, nos ta eksperensiá e influensia aki, i hopi bia bo ta ku nos saka di bra, nos saka un atvertensia, kòrda hidratá bo mes, kòrda wak pa e animalnan, i gobièrnu tambe ta saka un pa rekordá e hendenan ku tin un kalor eksesivo i ku por influensiá e salú i bida di hende. Nos ta saka ku el a yega net net, nos ke pa djadumingu nos lo saka un pa ta yegando, pero no a yega na nos parameternan, nos bisa awor si ta afektá bida i salú di hende. Ah, normalmente bo tin den disaster management, bo tin un peliger, e risiko, e zona di impakto i basá riba esei, despues ku nos kaba traha nos análisis, nos ta bin back i bisa ku ok, nos tambe mitigá. Den kaso di kalor eksesivo, nos ta mitigá ku boletin den kos i rekordá e hendenan ku nos tambe eksperensiá hopi bia ta sali un par di ora promé, nos ta eksperensiá kalor eksesivo, hidratá bo mes, purba di no ta muchu den eksposishon di solo. Anto basá riba esei, muchu mas nos no por hasi. Hopi lo si nos rekordá ku nos animalnan nos hopi biaha, nos no ta kòrda riba nan. Anto e lei di kalamidat ta bisa ku Rampenbureau mester ta enkargá pa protehá bida. E no bisa di hende òf animal, ku nos ta konsiderá animal tambe, pasobra animal tambe tin bida. No, bo tin, kiko ta pasa? No, tene kuenta ku na ora bo ta 2 kilometer for di kosta, por ta bo ta eksperensiá feel, no ke men ku e ta mas, pero bo ta sinti e mas, dor di aire salu ku tin na kosta kompará ku e parti mas paden di e isla, ke men. Na momento kalor ta verdamping ta tumando lugá tambe na laman, ke mas serka bo ta di e verdamping, bo ta sinti e vapor, ke men. Pero, den realidat, ora bo midi riba e meternan, e ta igual, pero bo ta feel si, hopi mas fuerte ku si bo ta paden di e isla.